Ekikorwa ky'obwinazi eki kibire omu disitulikiti y'Ibanda omu kyaro kya Nyabigoyi omuri Nyamare omu gombora ya Bihanga kandi ente zitemirwe n'eza Francis Kakoza aha ntiikume zitematemirwe ina zifiire kandi abakozire ekikorwa eki bazishangira omu rugo ente ntahana ndara nazo mu nzu ibihizo barimwe nazirwe kurara mu kayarwe nakuja mu kasheshe ahemwe nashanye ente zona zitemirwe kandi zo biri ntariremo ubikibiro ukubwira ubunyimudaniramo specita biro kuni ntekateka ngwente z'umuntu wahihi waho rukumanya n'urukundi ezisigireho ziri mu mbeera mbi n'abataka kandi n'abaka umuntu ntahire kazi izo bintariremo n'ubwente yazitema ngo to wahihi urukumanya n'umuntu wahihi nuko kutekateka umuntu waraka batakumanya guciki tutanarara mu abatura b'icweke kino bagira ngo gwo mu rundi rwa mushanju ekikorwa nk'ekiro kubaho myitari yemwe nemwe kandi nibashaba byo kwerinda gukora nshongeji manye cyati n'ikivuga cya mushanju ibiri kutema ibivuga ibyente mu butano ibyempo none bibiri dene haruha abakwatsirwe baraha abandi bari mu koti kwata ente 10 zona mu rugo bakatema amaraga rya hero zimwe zafire zimwe ziriyo zicokomba mbeno ekikorwa eki kandi ekitushasha munonga cyoshirene kibaho hati eki cyakiriye kibuga cya mushanju abantu nibataka ente abantu bakibyama ahitwa rugero mu mwanya ogu twasiga Kakoze ente zari kutandika kuziguza kibenyi kandi umuhizi wa RDC Gordon Twashaba yashaba abaturo kwatanasana byo kwerinda okureba ngo batunga binazaba ekiri kumanyisa nabayitsi nibashana waza nabere kubaraze kutoraze kucondoza kukaha kwerero noza kushanga abantu nibo bamwe yatari munyanya yatari bumunywano we nibangambira ngambira wo kugenda nawe kundani ngenda na chairman ekiri kumanyisa twagendera hamwe ntushanana n'emico yitu ne kwatagana yindi kumanya tokabasa kuba successful akikorwa nkeki omucyaro otine batuze bo mucweka bo kubasa kunegeza abazahambuki kuranga ubija bakwere kinteki omuryo burwe bagenda namazima baretembwa kuyayika mu mahanda ya buroburare gasha kwa Timothy Mushabe.